Nyob zoo peb tsoom phooj ywg ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Kuv kws yog xib fwb Vam Lwm kws nyob rau ntawm Vajtswv Pawg Ntseeg ntawm lub zos Poob Ntxoog Ib ntawm no. Dhau ntawd kuv kuj yog lwm thawj coj txiv tsev kws nyob rau peb xeev Diam Npias. Kuv zoo sab ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txuj kev hlub kws hnub no kuv muaj lub sij hawm tau los ntsib rau peb tsoom phooj ywg suav dlawg ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv yog tus kws muaj hwj chim luj kawg nkaus hab muaj kev hlub luj kawg nkaus, kws Vajtswv tau tab ncuab, Vajtswv tau paab rau peb rooj txiv tsev xeev Diam Npias kws peb ua dhau lub rooj txhawb sab dhau los ntawm no. Mej pum cov duab cov video kws kuv tso ib sab ntawm no, yog tej duab tej video kws peb rooj txiv tsev xeev Diam Npias peb thaij rau dhau peb rooj txhawb sab kws dhau tag lug ntawm no kws yog hnub 25 26 lub 4 hlis ntuj xyoo 2024 ntawm no. Kuv tus kheej kuv xaav tos tas peb cov thawj coj xwb kws peb tuaj koom lub rooj txhawb sab no. Peb cov txiv tsev lossis koj yog tus ntseeg Tswv Yexus Khetos koj tau tuaj koom peb rooj txhawb sab ntawm no, koj yuav kawm tau ntau yaam kws zoo kawg nkaus kws dhau ntawm peb ntau tus xib hwb kws twb tuaj cob qha lub rooj ntawm no. Ntau zag nyob rau lub sij hawm dhau tag lug koj xaav tas qhov kws koj muaj nyaj yog koj tug peev xwm kws koj ua tau. Tab sis dhau lub rooj no kuv kuj ntseeg hab ca sab tas koj yuav paub has tas qhov kws koj muaj nyaj muaj txaj ntawd tsis yog koj tug peev xwm tab sis yog lug ntawm kws Vajtswv lug. Ib tsoom phooj ywg ntawm peb tug Tswv Yexus Khetos lub npe, peb rooj txiv tsev xeev Diam Npias kws peb npaj muaj lub suab xa moo zoo kws nyob rau peb xeev Diam Npias ntawm no lug ntawm kws peb pawg txiv tsev xeev Diam Npias lossis kws peb pawg ntseeg kws nyob rau xeev Diam Npias ntawm no. Peb tshooj YouTube ntawm no muaj lub npe tas suab xa moo zoo pawg ntseeg xeev Diam Npias. Ntau zag nyob rau lub sij hawm dhau tag lug peb mus qha txuj moo zoo yog peb caij tsheb peb mus kuv taw mus qha txuj moo zoo rau qhov dleb qhov ze mus rau ub rau no qha txuj moo zoo. Lossis lub sij hawm no kag koj tus kheej koj tsis paub tas koj qha moo zoo mus rau feem twg. Tab sis peb nyob rau tam no peb qha moo zoo tau dhau saum huab saum cua. Yog li ntawd no txhaj yog lub hom phaj kws peb rooj txiv tsev xeev Diam Npias tas yog li ntawd peb yuav qha Vajtswv txuj moo zoo dhau saum huab cua. Peb txhaj lug tsim ib tshooj YouTube kws muaj lub npe has tas suab xa moo zoo pawg ntseeg xeev Diam Npias. Peb lub suab xa moo zoo ntawm no peb muaj tej yeeb yam has txug saab kev ntseeg. Peb yuav muaj kev hu nkauj qhuas Vajtswv xa moo zoo txug saab kev ntseeg. Peb muaj tej zaj nkauj kws muaj lub ntsab lug has txug xyoo twg, lub sij hawm twg kws txuj moo zoo tuaj poob rau peb Nyab Laj, hab peb cov Moob kws nyob rau Nyab Laj no peb lug ntseeg Tswv Yexus rau xyoo twg. Es thov caw peb tsoom phooj ywg cov kws ntseeg Tswv Yexus Khetos, koj lug soj qaab hab saib peb lub suab xa moo zoo ntawm no. Thov caw koj muab xa mus rau koj tej phooj tej ywg, tus phooj ywg kws koj paub, tug kws koj tsis tau paub, kom thoob lub nplaj teb ntawm no paub txug txuj moo zoo kws yog ntawm Tswv Yexus Khetos. Rau qhov no yeej yog ib lu lug saam fwm kws Tswv Yexus kom peb ua. Tswv Yexus yeej has nyob rau ntawm kws Mathais tshooj 28 nqe 19 rau nqe 20 has li no has tas, yog li ntawd mej ca le mus qha txhua tsaav tuab neeg huv nplaj teb no kuas puab lug ua kuv cov thwj tim. Mej yuav tsum tuav Vaj Leej Txiv Vaj Leej Tub hab Vaj Ntsuj Plig tug kws dlawb huv lub npe muab puab kev cai rau dej. Hab mej yuav qha rau puab kom coj lawv leej tej kws kuv twb qha rau mej lawm, hab kuv yuav nrug mej nyob mus txug hnub kws lub nplaj teb no kawg. No yog tej lug saam fwm kws Tswv Yexus qha kom peb ua. Thiab vim li ntawd peb rooj txiv tsev xeev Diam Npias peb txhaj li npaj yuav tshaab tawm Vajtswv txuj moo zoo dhau saum huab saum cua. Es yog li ntawd hnub no koj yog tug ntseeg Tswv Yexus Khetos, thaum kws koj pum kuv cov lug no, hab koj pum peb lub npe YouTube lossis kws lub suab kws xa moo zoo xeev Diam Npias, thov caw koj lug koom tau, thov caw koj lug soj saib tau, hab koj muab peb lub suab xa moo zoo ntawm no muab xa mus rau koj tej phooj tej ywg kom tag lub nplaj teb ntawm no lossis thoob lub qab ntuj no paub txug peb tug Tswv Yexus Khetos, es puab lug ntseeg tug Tswv Yexus Khetos. Es thov Vajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug, kom peb tau txais Vajtswv txuj koob moov kws zoo kawg nkaus dhau ntawm qhov kws koj kuv peb sawv daws peb sib koom tes xa Vajtswv txuj moo zoo dhau lug saum huab saum cua ntawm no. Es thov Vajtswv foom koob moov rau peb sawv daws, peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm. Ua Vajtswv tsaug.